Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ». Студире Регина Кубайкина пирӗн паянхи кӑларӑмра. Юрӑ-кӗвӗ, кино е спектакль тыл ӗҫченӗсен паттӑрлӑхне сӑнлакан хайлавсен авторӗсене чысларӗҫ. Кун пекки Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсенче ҫук-ха, Шупашкарта вара пулать. Наркомание пуҫа минретекен хутӑшсене сивлес тӗллевпе квест-пӳлӗм уҫасшӑн. Пӑшӑрхантаракан ыйтупа пулӑшу ыйтма Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ патне. Паян Олег Николаев республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи ҫынсене харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе йышӑнчӗ. Халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа ҫыхӑннӑ ӗҫсене палӑртасси, шырав отрядне аталантарасси, пурӑнакан ҫурт-йӗрте тӗплӗ юсав ирттересси тата ытти те. Канӑҫ паман ыйтусене татса пама аслӑ ӑру ҫыннисемпе пӗрлех ҫамрӑксем те васкарӗҫ. Регион ертӳҫипе куҫа-куҫӑн тӗл пулас текенсене тӗрлӗ ыйту шухӑшлаттарать. Раҫҫейри «Лиза Алерт» шырав отрячӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн хастарӗ Анастасия Филиппова, сӑмахран, сӗнӳпе килнӗ. Ҫын хыпарсӑр ҫухалсан ӑна шыракансем тӳрех 112 номерпе шӑнкӑравлаҫҫӗ. Шырав отрячӗ вара ҫак инкек ҫинчен чылай чухне 2-3 кун иртсен ҫеҫ пӗлет. Вӑхӑта ҫухатнипе пӗрлех ҫын пурнӑҫӗ те татӑлма пултарать. Ҫавӑнпа шырава отряд хастарӗсене те тӳрех пуҫӑнсан аванрах, палӑртрӗ пике. Ҫак ыйтӑва татса пама Олег Алексеевич Чӑваш Республикин синкерлӗ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗпе тачӑ ҫыхӑну тытса ӗҫлеме сӗнчӗ. Галина Кольцова вара Етӗрне тӑрӑхӗнченех ҫитнӗ. Халӑх пуҫарӑвӗ программа пулӑшнипе вӑл пурӑнакан Хурамалӑх ялӗнче шыв башни ҫӗкленӗ пулнӑ, анчах унта скважина пулманнине кура пӑтӑрмах сиксе тухнӑ. Ҫавӑнпа та халӑх патне чылай вӑхӑт ӗнтӗ таса мар шыв ҫитет. Башня валли проект тунӑ чухне миллион та икҫӗрлӗх проект тунӑччӗ. Ҫав укҫапа скважинӑна тасатма та, башня лартма та ҫитетчӗ. Халь хаксем хӑпарса кайнипе пирӗн башня лартма анчах ҫитрӗ укҫа. Енчен те башньӑн хуҫи пулчӗ пулсассӑн, ӗҫсем малалла кайӗҫ пуль тесе шутлап. Галина Петровнӑн пӑшӑрханӑвне те республика ертӳҫи айккинче хӑвармарӗ. Пӗрремӗш эпир тӗпчетпӗр, мӗнле тӗрӗс тунӑ унччен ӗҫӗсене. Мӗншӗн тесен ман шутпа, енчен те башнине лартнӑ хыҫҫӑн шыв яраймасть пулсан, паллах, кунта ӗнтӗ проектне тӗрӗс мар тӑрах тунӑ. Мӗншӗн тесен проект вӑхӑтӗнче тӗрӗслӗх тӗпчесе ӗнтӗ скважинине те тасатмалли ӗҫсене кӗртсе хӑвармалла пулнӑ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшу кӳресси, ҫурт управленийӗн компанипе ҫыхӑннӑ ыйтусене татса парас текенсем те ҫитрӗҫ тӗл пулӑва. Олег Алексеевич кашни ыйтӑвах тивӗҫлӗ хурав пачӗ. Ҫитес вӑхӑтра вара йышӑну кунӗнче итленнӗ пӑшӑрхантаракан самантсене лайӑх еннелле улӑштарас енӗпе ӗҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Шеверова, Юрий Марков. Кун пекки Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсенче ҫук-ха, Шупашкарта вара пулать. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӗп хулара наркомание пуҫа минретекен хутӑшсене сивлессине тӗпе хуракан квест-пӳлӗм уҫас сӗнӗве ырларӗ. Вӑл яш-кӗрӗмшӗн питӗ усӑллӑ пулӗ, терӗҫ комисси пайташӗсем те. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев сӗнӗве ырларӗ. Вӗрентӳ, сывлӑх сыхлавӗ, шалти ӗҫсен министерствисене тата тӗп хула администрацийӗпе пӗрле ҫӗнӗ проекта пурнӑҫлас енӗпе ӗҫ ушкӑнӗ йӗркелемеллине каларӗ. Профилактика ӗҫне искусствӑна явӑҫтармалла. Калӑпӑр, Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ театр 5-25 спектакль курма сӗнет. Пурнӑҫра тӗрӗс ҫул суйласа илессине тӗпе хуракан трагикомедие Пушкин карттипе те курма май пур. Кунта вӗрентӳ учрежденийӗсен пуҫаруллӑ пулмалла. Ҫамрӑксемпе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине статистика та ҫирӗплетет. Кӑҫалхи 10 уйӑхра республикӑра наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшне явӑҫнӑ 18-29 ҫулсенчи ҫамрӑксен, уголовлӑ майпа явап тыттарнӑскерсен шучӗ 16% чакнӑ. Ҫул ҫитменнисен тӗлӗшпе 25%. Кӑрлач, юпа уйӑхӗсенче ҫул ҫитменнисем тунӑ наркопреступленисен шучӗ 67-рен 10 тӗслӗх таран чакнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Павел Иритков. Ҫак кунсенче Чӑваш Ене «Спутник Лайт» сыхлӑх эмелне илсе ҫитернӗ. Ҫитес кунсенче 17 400 дозӑна медицина учрежденийӗсене илсе килнӗ. Паянхи куна республикӑра сыватмӑшсенче пӗтӗмӗшле 120 пине яхӑн сыхлӑх эмелӗ. Чир-чӗртен сыхланас тӗллевпе еплерех эмелпе усӑ курассине вара кашниех хӑй йышӑну тӑвать. Шупашкар хулин тӗп больницинче ҫынсем йышлӑ. Аслӑ ӑрурисем те, яш-кӗрӗм те ҫӗнӗ вакцина илсе килнине пӗлсенех кунта васканӑ. Чӑваш Енре пурӑнакансен 57 проценчӗ сыхлӑх шӗвекӗн пӗрремӗш компонентне тутарнӑ та ӗнтӗ. Радиопа итлерӗмӗр те илсе килнӗ терӗҫ. Вара килсе ыйтрӑм, а кунта заведующи патне кӗрсе ҫырӑнтӑм. Ыран кил, ну ыран мар, звонить тӑватпӑр терӗҫ. Мӗне звонить турӗҫ пан. Мӗне илсе килнӗ килӗр тесе. Эп килсе пӑхрӑм, кӑнтӑрла халӑх нумайччӗ. Ахаль килтӗм те ун халӑх нумай мар. Халь тутар турӗҫ, виҫҫӗмӗш пулать ман спутник лайт текенни халь ӗнтӗ. Эсир хӑвӑр чирлемен ҫапла? Ҫук, чирлемен. Апла пулсассӑн ҫак прививка тутарни сире чиртен хӑтарса хӑварнӑ ҫапла? Ну, конечно. Эпир ҫавӑн пек шутлатпӑр. Эп халь 74 ҫул тултарап мӗнре, январьте. Эпир пӗтӗм прививка эп гриппран та кашни ҫулах тутарттарап. Спутник лайт. Сразу каларӗҫ, можно на лайт. Халь виҫҫӗмӗш хут Виҫҫӗмӗш хут. Виҫҫӗмӗш хут. Прививка тума мӗншӗн шутларӑр? Мӗн хистерӗ сире? Хамӑра сыхлас тесе ҫемьесене, ачи-пӑчисене ӗҫтех. Чирлес килмест ҫапла. Чирлес килмест, пурӑнас килет. Питӗ лайӑх, халӑх ҫук, нумай мар, тума пулать. Спутник лайӑх пӗр раз кӑна тумалла виҫҫӗмӗш раз ӗнтӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ тунӑ. Первый пӗрремӗшне икӗ раз турӑмӑр, халӗ икӗ раз вакцинаци турӑмӑр. Хальхинче вара пӗрре тӑватӑп. Чирлес килмест, ҫынсене те чирлеттерес килмест. Тӑвансам сывлӑхлӑ пулччӑр пурте. Ҫӑкӑр ҫиме пӗлекенӗн ҫӑкӑр тупма ӑс пултӑр тесе ахальтен каламан. Етӗрне районӗнче пурӑнакансем ҫак ваттисен сӑмахне тӳрре кӑлараҫҫӗ. Кунсерен лавккара Шупашкарта туса кӑларнӑ ҫӑкӑр шыраҫҫӗ. Ӑна чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Районти ҫӑкӑр завочӗ кӑлараканни вӗсене тивӗҫтермест теҫҫӗ. Ирхи 9 сехет. Хуҫалӑхри ӗҫсене вӗҫлесенех ял ҫыннисем лавккана васкаҫҫӗ. Здравствуйте. Шупашкар ҫӑкӑрӗ пур-и? Шупашкар ҫӑкӑрӗ килмест. Ма килмест? Чарчӗҫ Шупашкар ҫӑкӑрне илсе килме. Ҫакӑн пек кашни кун иртет Тури Ачакра пурӑнакансен. Пурте Шупашкар ҫӑкӑрне кӗтеҫҫӗ. Ҫапах та вӑл сентресем ҫинче ҫук. Сӑнран пӑхсан, конечно, ҫӑкӑрӗ питӗ хитре, илемлӗ. Ҫисе тӑранмалла мар пек туйӑнать. Кӑнтӑр хыҫҫӑн ӗнтӗ ҫӑкӑр уже тути улшӑнать. Малтан Шупашкар ҫӑкри илсе килеҫҫӗ ҫакӑнта, Петровский хлебокомбинатӑн. Вот халӑх пурте ҫакӑнта тӑрӑнатчӗ. Чылайӑшӗ ҫӑкӑр ҫине пӑхса тӑрать те айккине пӑрӑнса каять ним илмесӗрех. Пирӗн темиҫе ҫул уҫӑ сутмасть. Ҫынсем халь хӑш-пӗрисем килте пӗҫереҫ. А вот кам пӗҫереймасть, мӗн тумасть, уж вынужденно вӗсен илмелле пулать. Вот ҫак Етӗрне хлебозаводӑн, ҫӑкӑр заводӗн продукцине. А так в основном ӑна илмеҫ. Ытларах эпир хамӑр продукцие сутма тӑрӑшатпӑр. Пирӗн ҫапла мӗн тӑвать хамӑр продукцие. Печени, премик, конфет, печени, премиксем пирӗн лайӑх каяҫ. Но ҫӑкӑр япӑхрах каять. Пирӗн халӑх, наверное, Шупашкар ҫӑкӑр ӗҫне хӑнӑххӑр пулмалла. Япӑх тесе каламас, конечно, эп. Ҫӑкӑр лайӑхланса пырать. Но халӑх мӗн хӑнӑхнӑ ӗнтӗ, халӑх урӑхрах ыйтать. Шупашкар ҫӑкӑрне сутма вара лавкка хуҫи хушман теҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Вӑл Етӗрне районӗнчи потребительсен пӗрлешӗвӗн канашӗн ертӳҫи Александр Краснов. Вӑл Каравай ҫӑкӑр завочӗн хуҫи. Ҫавӑнпа та хӑйсем кӑларнӑ продукцие сентресем ҫине кӑларнӑ. Хамӑр ӗҫе аталантарасшӑн пултӑмӑр. 50 ҫын унта вӑй хурать. Ку хӑйне евӗрлӗ тӗрӗслев пирӗншӗн, тет Александр Краснов. Ҫапах та ку тавара етӗрнесем сивлеҫҫӗ иккен. Хальхи вӑхӑтра ҫӑкӑр заводӗнче качество пирки ӗҫлетпӗр, лайӑхрах пултӑр тесе. Халь растительный мӗнсем, добавкӑсем илмӗр, ферментсем. Вӗсем халь испытани проходит тӑваҫҫӗ. Ытти усламҫӑ та вӑхӑта сая ямасть. Шупашкарти ултӑ ҫӑкӑр заводӗнчен тата Чулхула облаҫӗнчен ку таврана ҫӑкӑр сутма килеҫҫӗ. Тавар туянакан суйлать-ҫке хӑй укҫипе паян мӗнле ҫӑкӑрпа апатланассине. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Павел Иритков. Патӑрьел районӗнчи Турхан шкулӗнче вӗренекенсен пысӑк савӑнӑҫ. Ҫак кунсенче унта аталану лапамӗ уҫӑлнӑ. Ку проект Чӑваш Енре анлӑ пурнӑҫланать. Физика, хими, биологи урокӗсене хальтен ҫӗнӗ йышши техникӑпа усӑ курса ирттерме пуҫланӑ. Аталану лапамне шкул ачисем те, вӗрентекенсем те, ашшӗ-амӑшӗ те ҫӳреме пултарать. Ҫавӑн пекех унта пултаруллӑ ентешӗмӗре Алексей Кокеле асӑнчӗҫ. 1912 ҫулта ӑна Раҫҫей империйӗн ӳнер академийӗ живопиҫ ӳнерҫи сумлӑ ят панӑ пулнӑ. Чӑвашсен профессиллӗ ӳнерӗ Алексей Кокель ячӗпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Шӑпах унран пуҫланать тесе палӑртаҫҫӗ патӑрьелсем. Ҫак шухӑша сӳтсе явас тӗллевпе вӗсем ҫак кунсенче ҫавра сӗтел ирттернӗ. Унта Патӑрьел район администрацийӗн ӗҫченӗсем, Владимир Васильев культуролог, паллӑ журналист Василий Кервен тата ытти сумлӑ хӑнасем хутшӑннӑ. Чӑвашсен сӑнарлӑ искусствин никӗслевҫине, паллӑ педагога, общество деятельне Алексей Кокеле халалласа Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче ҫулсерен тӗрлӗ мероприяти иртет. Кокель пирки аса илес пулсан чӑнах та Патӑрьел районне тӗнче уровеньне хӑпартаканнисенчен пӗри вӑл. Ӑна пирӗн манмалла мар, ӑна пирӗн упрамалла унӑн ятне. Тепӗр ҫул пирӗн район 95 ҫулне паллӑ тӑвать. Питӗ пысӑк событи. Шӑп та тепӗр ҫул пирӗн Кокель пленэрне тума тытӑнни 15 ҫул. Тепӗр пысӑк событи. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче Сӑр тата Хусан чиккисене чавнӑ паттӑрсене халалласа Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн пуҫарӑвӗпе республикӑра тӗрлӗ конкурс, ӗҫ-пуҫ йӗркеленчӗ. Вӗсене пӗтӗмлетмелли тапхӑр та ҫитрӗ. Ӗҫ паттӑрӗсене халалласа юрӑ хайлакансене тата видеоматериал авторӗсене савӑнӑҫлӑ уявра пухрӗҫ. Чӑн малтанах уява пухӑннӑ хастарсене пукане театрӗн артисчӗсем Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене чавма хутшӑнакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалласа хатӗрленӗ спектакльпа паллаштарчӗҫ. Чуна ҫӳҫентерекен пулӑмсем кашни ҫыннӑн чӗрине пырса тивеҫҫӗ. Хӗрарӑмсен канашӗ йӗркеленӗ пултарулӑх конкурсӗ те тепӗр хутчен паттӑрла ӗҫсене аса илме хистекен ырӑ пулӑм. Ярды фольк-ушкӑн та конкурсран айккинче юлман. Сухапляс тенин те вӑл чӑвашла куҫарсассӑн кӗвӗсӗр, ҫапла пӗр музыкӑсӑр, инструментсӑр юрланине пӗлтерет. Мӗншӗн сухапляс теҫҫӗ? Вӑл ҫак юра ӗнтӗ пӗтӗм Раҫҫейри ҫынсем юрлаҫҫӗ, вӑл тӗрӗссипе каласан вырӑс юрри тейӗпӗр-ха ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен пӗтӗм гармонистсем, пӗтӗм арҫынсем, кам купӑспа калама пӗлет, пурте вӑрҫӑна тухса кайнӑ. Юрӑ калӑплама хавхалану кирлӗ. Кӗске кино ӳкерме вара ҫак историллӗ пулӑмсене тата та тӗплӗнрех тишкерни вырӑнлӑ. Унсӑр пуҫне вӑл вӑхӑтри пулӑмсене тумтир урлӑ, ӗҫ хатӗрӗсем, кил-ҫурт таврашӗ тата ытти вак-тӗвек хатӗрсем урлӑ кӑтартса пама тӑрӑшмалла. Виноградовсем конкурса ҫемьепе пӗрле хутшӑннӑ. Вӗсем халӗ ҫӗнтерӳҫӗсен шутӗнче. Кино ӳкерме вара хӑйсен йӑхӗнчи аслӑ ӑрури ҫынсен ӗҫ паттӑрлӑхне, вӑрҫӑ кунӗсене тишкерни хистенӗ. Ку пирӗн видео пӗрремӗш видео мар. Мӗншӗн тесен эпир чи малтан асатте пирки тунӑччӗ. Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнӑ ячӗпе. Мӗншӗн тесен вӑл пирӗн 41-мӗш ҫултанпа пуҫласа 45-мӗш ҫул таранах вӑрҫӑра ҫапӑҫнӑ, каялла ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Вӑл пирӗншӗн чӑн-чӑн паттӑр. Ҫавӑнпа та пирӗншӗн тӗллев, пирӗн долг ҫавсем пирки каласа кӑтартмашкӑн. Конкурса хутшӑнакансем йышлӑн пулнӑ. Юрӑ-кӗвӗ номинацийӗнче ҫеҫ, тӗслӗхрен, 500-е яхӑн ӗҫ йышӑннӑ. Чи хастаррисем вара паян сцена ҫинче. Унсӑр пуҫне малашне ҫак юрӑсене интернет уҫлӑхӗнчи ятарлӑ хутламсенче итлеме май пулӗ. Ку ӗҫ вӑл ӑнсӑртран ӳссе тухнӑ юрӑ пулчӗ. Эпир хамӑр культура ҫуртӗнче спектакль валли темиҫе юрӑ хайлас терӗмӗр. Темиҫе анчах та пӗр ӗҫ ҫинче чарӑнса тӑма тиврӗ. Шӑпах ҫак ӗҫе чӑвашла ҫыртарнӑччӗ. Анчах та спектакль эпир вырӑсла турӑмӑр, ҫавӑнпа та юра ачана илсе хутӑмӑр. Ӗҫтешсем тытнӑ та ҫак юра конкурса ярса панӑ. Вот ҫавӑнтан пуҫланчӗ те малаллахи ҫак юрӑ аталанӑвӗ. Пин ялтан виҫ-тӑват хӗрарӑм ҫав мӗнре ӗҫленӗ. Марипа тетпӗр. Вот вӗсем каласа панине илтнӗ эпӗ. Вӗсем каласа панӑ чухне ман ҫурӑм сивӗ чупатчӗҫ. Куҫҫулӗпе те тухмастчӗ вӑл. Ну, ҫавна каласа паратчӗ. Ҫавӑнпа та ман ҫакӑн пек юрӑ тӑвасах килчӗ. Юрӑ-кӗвӗ-и, кино е спектакль – ҫакӑ пӗтӗмпех тыл ӗҫченӗсен паттӑрла утӑмӗсене историре палӑртса хӑварма май паракан илемлӗх хатӗрӗ пулса тӑрать, палӑртаҫҫӗ конкурса йӗркелекенсем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Сергей Емельянов. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата 8 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашмастӑп. Пирӗн эфира малалла тӗплӗ калаҫу кӑларӑм тӑсать. Унта эпир Чӑваш Республикинчи кинематографистсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫипе Олег Цыпленковпа «Асам» кинофестиваль ҫинчен калаҫӑпӑр.